Í gegnum tíðina hefur gengið misvel að mynda starfhæfa ríkisstjórnir í kjölfar alþingiskostninga. Lengstu stjórnarmyndunar viðræður sögunar eru án vafa viðræður flokks atvinnulausra og óháðra við alþýðuflokkinn sem stóðu samfleytt í 12 ár. Skeið var útlit fyrir að samkomulag næðist í öllum deiluefnum flokkana en ágreiningur lit Hallgrímskirkju sem þá var í byggingu gerði á endanum út mögulegt samstarf. Farsælasta stjórnarsamstarf allra tíma hins vegar án nokkurs vafa ríkisstjórn sjálfstæðisflokks og frjálslyndra íhaldsmanna sem sat sleitulaust í 68 ár og samþykkti innróma á 7000 frumvarpa. Hið sama má tæpa segja eina umdeildustu ríkisstjórn síðari tíma, stjórn B-lista Framsóknarflokks og A-lista Flokks Apans sem starfaði einungis í 4 daga og lagði upp laupana eftir harðvítugar deilur áherslur í landbúnaði og þá hvort aðalbúgrein Íslendinga skyldi vera sauðfjárrækt eða bananarækt. Minnst farsæla stjórn í sögu lýðveldisins hlýtur hins vegar að vera Jaguarstjórnin svokallaða sem mynduð var í aftursæti bifreiðarinnar R2097 á Bústaðarvegi í Reykjavík. Þegar bifreiðin reddi í hlað við stjórnarráðshúsið sprakk stjórnin.